Sì, bella. Rigore. Dai Bellotti, dai! Bella, bella, cazzo! Vai! Gira via, gira via, quatro. Eccolo. Taglia subito là. Oh, là. Sì, sì, sì. Guarda, se vede. Bravo, Andre. Sì, sì. Sì, bravo, sì. Dai, bravo. Vai, vai. Rosso. Rosso, rosso. Rosso al portiere, perché?